Jalan di tanah rantau pak, onde apa nanti korong kampung pak. Jangan lupa lah apa Jawa. Ketik YouTube Sinar Padang Pak Official. Boleh bertamu Jo Siril Asmara. Allah di atele anak nata tumbuh kayu malang di atele anak nata urek la manjala larang Jawa jala laju urek la manjala larang rantau jala laju kita lah kamu lekabang mangarang lakabai kok salah lama larang rantau olah sakali koe ora bana pae dia waila jangan
Rami takaba palobana yo marimbun kayu di pala katana jatuh sularonyo o karano badan kamangarang kaba kok sempat sana mojo nandi awak rila jo maaf sekali kok. O dari sitalai ke sitala baranang mandi di tepian. O minta ampun mengarang kaba urang dak nyato bakaba akan biduk Japun pandayung Japun menonsong angin selatan lepe kepulauan Soduo. Oh ampun baribu kali ampun yo anta tasabui dina bukan yo ampun ka apa nambah samo Hari pagi orang babi dua lalu kalawitan jamodi anak ulu sangku yo kambang labungo dalam rimbo nane lado dinantengi siaka pelik dari mudie. O seria bicarito masuk kabaka mulai to jalankan to sabui kejadian di daerah Pekanbaru apa nama judul curito de eloknya jaso ibu tiri anak tercapai kanan bayi O mandata mangko mandaki anak balai lamo dek bayi budi butiri sayo sakato pae holakasado Oto sabuinyo tampe kejadian menurut sejarah diterima. Ota jadi di daerah Pekanbaru di Mabana tampeknya kini Pekanbaru daerah Lawe dakeknya jalan putri itu dakeknya jalan putri tujuh di sinan sampai kejadian. Oh kita bilang sejarah nangko menurut sejarah diterima bapokok mangko menjadi bahasa mangko bermula aku asa curitonyo adalah orang nambadu. Oh
Yo adola orang nyo nambah duo nan ma orang nambah duo orang baduo laki bini. Oh kalau dibilang na laki-laki siako galajo namonyo. Oba namo si Buyong Nando panggilan dari kawan. Oh kalau inyo nampadusi siako galajo namonyo banamo pie sira ini Tuhan. Oba namo pienyo asira ini yo sinando namo suaminyo ra ini namo bininyo. Oh disinan kalau kok dipandang kalau inyo si Buyong Nandonyo asli rang Melayu Pekanbaru kalau nanupi sira ini. Opa jatuh jale anak dagang kalau dasar raya jumandenyo aslinyo orang Palembang tapi nyo tinggal di Pekanbaru. Oh mande indah babapa indah anak tu yatim piatu tapi jodohnya ado jo sinando itulah upie sira ini Tuhan. Oh itulah upianya asira ini ndak guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana. Oh agak saja di badan inyo selama inyo berturutan sekian tahun membangun rumah tangga ado barana dua orang Tuhan. Oh ado barana nyo dua orang nan mana nan dua orang. Oh kalau nan anak pak nan baduo nan tua anak perempuan nan ketek perempuan juo anak padusi keduanya. Oh anak tu kalau kok dipandang nanggadang kalau dibilang sadang bau umur 2 tahun nang ketek sadang di badungan pae. Orang ketek sadangnya di badungan baik itu kalau kok dipandang ndak guna to bilang-bilang lamo ndak guna dietong lamo bana to sabui namo anak nambah duo. Hosinando namo bapaknya ora ini namo mandenyo anak padusi kaduonyo siako namo badanana. Oh siapo galajo namo nantuo banamo upie meri nang ketek banamo upie ios Tuhan. Oh nantuo banamo upie meri nang ketek banamo upie ios melana nang ketek meri melana nantuo samonyo mela kaduonyo. Oba itu kalau kok dipandang antara anak nambah duo yo anak tamanjo diayanyo anak sangat tamanjo bana ba itu kalau dipandangi yo ndak guna to bilang lamu akarajo badanando akarajo sari-ari karajo kuli bangunan. Yoko ado orang membawa pak memasang bata memasang batako wili rumah atau bangunan buek rumah itu karajo badanan ando Tuhan.
Oh itu karajonyo abadanando wa itu kalau kau dipandang dak guno to etong lamo tio ari sabantu itu karajo sari-ari. Oh kalau tinggalnya pak badanando antaro nando jora ini. Oh cukui jo anak nambah duo tinggalnya tampe kontraan rumah sepeta nambah kontrak idui bertambah susah juo tuan. Oh duit bertambahnya susah jua biari baganti hari biari baganti pakan. Oh abi pakannya pak baganti bulan nabi bulan baganti tahun. Oh ala setahun 2 tahun anak bertambah gadang juo tando anak lagadang tando lagadang meri tadi malam masuk sekolah dasar tuan. Olah masuknya sekolah dasar kini anak dalam sekolah nang ketek masih pandai berjalan baik itu kalau dipandangi. Oh meri dalam sekolah dasar walaupun duit sangat susah walau duitnya bantu itu. Oh tapi nyo anak bersekolah lainnya anak berpendidikan kalau na nasib badaninyo dapet sari abinyo sari barunya idui lape makan tuan. Oh barunya duitnya alape makan di sinan kalau kita lihat. Oh anak bertambah jadi juo antaro anak nan baduo antaro meri jo upie ios tadi anak tamanjo di apanyo manando anak tamanjo. Kota lambe apa babali batanyo anak kamandenyo talambe apa sampai ke rumah batanyo anak nambah duo itu tando anak tamanjo tuan. Oh itu tando anak tamanjo dek lamu inyo baturutan dek lamu bakalamuan. Oh di sinan kalau kau dipandang awak bertambah tujuh pencarian bertambah sande alunado tukuk jo tambah masih tinggal tempe kontraan. Oba itu nasib badaninyo coy itu nasib nambah duo tumpak di badan nando tadi. Yo abi harinya baganti hari abi hari baganti pakan sapakan jodoh pakan mengecek nando kabake sira ini onde dia kandung ra ini. Dek karano dia anak lalalo kaduonyo kini ko ambo ka mangece bake ra ini mangece awak nambah duo. Kok dicali mato ekonomi duit bertambah dia susah juo badan bertambah litak juo awak umur bertambah lanjui. Yo kok boleh kandak badan ambo ambo cubo pai marantau ambo tinggal daerah Pekanbaru karantau ambo samantaro kok lainyo idui kabala biedie.
Okok lainyo idui akabala biwa itu bana kato inyo mandanga kato itu. Odisinan kalau dipandang menangi badan dirinya atangi badan ra ini. Onde abang dangakan bana marantau ka abang sabui anak baduo bantu iko anak tamanjo baki abang kama badan kamangadu yo akadayo badan ambo. Yo kok sempat dama mana awak kok paniang sakit kepala sia kamanolong badan anak. O kami disiko indah badusana ambo anak yatim piatu harapan bake abang bana bange. Harapan bake bang abang bana ba itu bana katoinyo disinan kalau kok dipandang agak sajo di badan nando. Honde dia kandung arah ini jangan mengecek bantu itu kalau sempat ambo karantau nana dia jo anak indak basio-siokan. Hokok lai dapet karajo laki asa bapiti berkirim pulang untuk biaya adik jo anak dia. Oh untuk biayanya adik jo anak ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu menangi badan ra ini. Oh abang sayang jo awak yo bang. Ho marantau nangka bang sabui bajalan jauh nangka baetong kami jo anak batinggal anak kadayo badan kami disiko anak dagang. Kok sempat abang dak berkirim, kok sempat indak berkirim balik, kok dirantau ndak dapet piti. Jo apa anak bang kakak makan yo bang. Ojo anyo anak bang kakak makan jo apo anak kabalan jo harapan gadang badan abang nana bang kemaran tau pulo ba itu kato badan ra ini nyo menangi juo. Oh aye mato badare sinan bakato badanan lo dedek kan buang ra ini tapi nak kini do abang pai. Oh abang caliek gak sabulan lai kotak jo lancar mato ekonomi kotak jo dapet karajo elok baru marantau badan abang dia. Oh baru merantau dia badan abang ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu. Oh kalau itu bang nang kawatanyo ancaliek lah dulu bang gak sabulan kini mudah-mudahan resaki ado dapet abang karajo tatap nak jauh abang dari anak do bang. Oh tapi kok iyo juo abang kapai marantau kamarantau bang kabatuju nagari nama kabapijak marantau abang jan jauh. Oh mandanga kato rupo itu onde dia kandung ra ini kok jadi abang marantau abang menuju daerah Dumai dia. Oh abang namu dia rantau ke Dumai menurut kawan-kawan di lapau di Dumai usah elok bana kata orang elok kerajo sinan po lagi bisa ke pelabuhan.
Oh karajo nak payah bana kok dapet awak jadi tukang becak membecak di kota Dumai di sinan dapet karajo elok tio hari penghasilan ado. Oh mandang kato rupo itu yo cubo dulu bangga sabulan kini kok iyo indak jo ado mato ekonomi. Kota jo lancar pencarian tapi bajanji abang jo awak. Abang jangan lupa jo kami, jangan lupa abang jo anak yo bang. Ho abang kan katahu ju tumpak di kami na batigo. Yo batigo baranak ko ndak ado lain pado abang. Yo abang nyo bang pagantungan ni duit tuan. Oyo abang nyobang pagantungan ni duit ndak ada lain daripada abang ba itu kato badaninyo. Hondak guna doto etong lamo indak disiko di palamonan malam semalam itu alala tidur sarumahnya tidur lainnya. Ho nambah dua ma Alala tidurnya serumahnya sekalok lalok hari siang. Manan paginya sepagi itu tumpak di badan buyong nando naninyo lain muka rajo. Yo lainnya kandak ba usah orang membawa nanta ado kamaka rajo indah dah ape Oh kamaka rajo indak dape akarajo la dicubu alundo ado nang kabulie. Abi hari baganti hari abi hari baganti pakan karajo awak. Oh baluna indak dietong lamo nak guna to bilang lamo bana. Oh tumpak di badan ninyo tadi. Oh dek lamo bakal lamon. Abi bulan sebulan itu pencarian alun jo dape alun jo jale do mato ekonomi. Oh baru bakato badannya buyong nando dek kan buang dia ini. Ko udah tanjuo dipakan abang tanjuo dipakan alamat anak tania yo mati nak makan anak awak dia.
Mama tindak makan nyuana awak ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu nanari sepatang itu patang bajawe dengan malam de inyo mengecek rupo itu jadi ba dia bang nang kaelo iyo ko bang abang nak pai merantau juo iyo ko nak kabang kadumai juo mandanga kato dira ini onde dek kanduang ra ini bukan baniat maninggahan tapi kok dapet karajo elok kalau mungkin nambo di dumai awak japui badara ini sarato anak sekalian Masarato anak dia sekalian mendanga kato rupo itu jawaban badaninyo dekok lai bang sabantu itu kok lainyo abang dak baduto kok lainyo abang dak bacali ndak babohongi badan ra ini kok batu-batu bang bau saora ini palap pe abang pangai bangai mara ini palape mabang-abang paina nambo indak dok kamanaga nambo indak kamalarang ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu lasanang di dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pemikiran barisu awak kabarangke baju dilipe elo elo ma baju dilipe lapa elo lanyo lipe pakaian anak dosa to pakaian lanyo lipe masuk lah katas baju tadi alata-lata di tas baju kanyo bau di sinan kalau kok dipandang hari bertambah malam ju yo tumpak di badan sira ini agak sajo di badan ini dek tadanga suami kakapai yo kapai pai marantau menuju daerah kota Dumai manangi badan ra ini yo Tuhan Aye mato badarai-darai balinang jatuh aye mato jatuh cie la jatuh duo indak tabado ibu hati harapan badan ke suami ndak ado lain pado itu kini suami kaba jalan jauh akadayo badan awak di sini nanak dah gang
Awak dipakan ko anak dagang harapan bake suami dapet suami kabah jalan jauh. Yo kadayo badan awak baik tu kata sira ini lah sadan di mana. Olah sadan di manangi bakato badan sinandon dia kandung arah ini yola mande dari Mary yola mande dari Yos. Hujan menangi juojan menangi talabi nak kambodo sio anasa menape nyopiti banyak bakirim untuk sirai. Ini dia. Oh pasti abang kirim dia piti babalik jangan menangi juga itu kata badaninyo mendanga kata cuy tua jawaban badannya sira ini. Honde abang dengan mana marantau abang dak dape awak larang dek ka mencari sekit tani duit biaya kami joana. Honde ndak ka bisa kami taga abang pai awak bapasan awak kebake abang pasan arah ini bake abang yo bang. Honda bahkan ndak ringgi do bang jo rupiah ndak minta galang doro ndak minta cincinan bakile. Awak mengecek baki abang ndak minta baju mode ndak bahkan ndak baju na baru. Abang karantau awak bapasan ona orang dari pungasan kabalai kaya hari nantape pukul 1. Abang kadumai bangai awak bapasan dan sampai menambah bini kami disiko yo bang yatim piatu bangai. Oh kami disiko bang yatim piatu ba itu bana katoinyo mendanga ketoco itu dia kandung dia dangaan bana danga di badan sira ini. Oh iyo mande dari si Mary sarato mande dari Yos jangan mengecek bantu itu picayola badan ara ini. Hondak kababini do dia kana lain abang sayang bake ra ini bokana dia nambah duo tuan. Oi bokana nyoa nambah dua wa itu kalau kau dipandang mendanga katoco itu lasanang atira ini. Honda dia kandung arah ini Iyola mandela dari Mary sarato mande dari Yos kini jangan menangi juo mola latati dua badan awa ari lama lambantu eko o barisu abang kabarangke wa itu kato badaninyo jangan menangi nangi juo die. Oh jangan menangi dia nangi juoco itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu
Honan malam semalam itu walalati dua sarumanyo sekalo lalu hari siang. Enam pagi sapagi itu tumpak dek badan buyong nandonyo ganti baju jonanelo. Lalake baju barasi nyo duduk dake anak nan badu talata aye dira ini nyo minum kopi nan talata tuan. Onyo minum kopi nyo anan talata satonyo minum kopi talata labi kopi nan talata labi kopi diminum nyo mangecek badannya buyong nandon daerah ini adi abang barangke dia nak nyolai menuju daerah kota Dumai. Abang pai dulu ke simpang Ampek lampu merah, mudah-mudahan dapat tompangan. Kok dapat tompangan capek-capek lo abang barangke. Oh mandang kato bantu itu nak tabado ibu hati Mary ma ibu bana di dalam hati tekanan anak nan tinggal nantu anaknya Mary. Oh nang kete anak upi Yosmela bakato badan sira ini onde abang dengan bana yo bang. Ho tolong lambi anak kaduonyo dukung anak bang nambah duo karano abang kaba jalan jauh antapo bilo bang kabatamu yo bang. Yo anta po bilo bang kawatamu anta bilo abang kawali ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu mengecek badannya buyong nandon de nak kandung Merina onde nak kandung Meriola tinggal dulu Merijo ibu tinggal dulu Merijo ama apa barangke sementara besu apa pulang mabalik wa itu kato badaninyo nanggadang anak dalam sekolah dasar dalam SD nyo sekolah 1 bakato badan diri Meri onde apa sayang jo Meri opa. Ho kapai kama badan apa kini baban pakai tas lo apa kapai lamo kopai apa pai kok lamo apa ndak balik apa kadayo pai Meri jo adik yo pa. Apo kadayo pa Meri jo adik ba itu kato badani nyonyo ambi anak pak di sinando onde nak kandung Merina hondak kalamo dona apa barangke ba itu kato badani nyo. Oh baru nyolata anak nantu nyodukung anak nang kete sangat tamanjo upi Yosmela. Oh tamanjo bare di apanyo naninyo kaba jalan jauh ibu taraso dalam hati. Oh maninggan anak nambah duo cukui jauh piak sira ini tapi nyukun keadaan pencarian dipakan nanta ado mangko awak pai marantau tuan. O mangko awaknya apa marantau ma itu kalau dilihat di sinan kalau kau dipandang onde dia kandung ra ini selamat tinggal sira ini cukui jo anak nambah 3 kambo barangke nak nyolai. Ho barangke lah badan buyong nando seto keluar dari rumah marato ra ini.
Hojo anaknya yo pae onde abang sayang raini yo bang oh abang dipandang kapai marantau yo bang dari Pakan ke kota Dumai tapo bilo kababali apo kadayo bang badan kami Tuhan. Yo kadayo bang badan kami disiko anak dagang ambu anak yatim piatu bapak indah bamande indah dusana indah seorang juo anak dagang ngurang musikin yo bang. Harapan gadang ka suami harapan gadang bake abang dape abang bajalan jauh pai marantau bang jauh-jauh apo kadayo bang badan kami Tuhan. Yo kadayo bang badan kami ba itu kato badaninyo hoinyo manangi ate rumah tumpak di badan nando tadinyo bajalan tarwi kaluanyo 7 simpang lampu merah ba itu nando Hosakutiko paei Ndak lama inyo di jalan menuju simpang lampu merah. Opane dek lama di bajalan dek lama bakal lamuan. Oh disinan kalau kau dipandang alanya tagak jua tiba di simpang lampu merah na Oh tiba di simpang lampu merah indah to bilang lamo bana sedang tagak juo Yola lewat oto tambangan seto lewat oto tembangan oto nyo ambil lah baranti oto tu tadi kapai kamada kato sitokar Obakato badan diri nando nanambo tarui kadumai mandanga kato bantu itu naik ladai ate oto koyo sampai kadumai Tuhan. Otoko dah sampai ke Dumai di sinan kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana Iyo agak saja di badaninyo maalu lainyo ate oto duduk lainyo di bangku oto bajalan latarui juo panek dek lamo oto jalan Oh indah to bilang lamo bana di jalan si tokar minta ongkos lanyo bayi di badan nando salah ongkos babayi agak sajo di badaninyo.
agak saja di badan inyo, maalun badannya tadi, sedangnya duduk ate oto, banyak de inyo nantakana. Yo takana nasib orang rumah, takana bini nanti tinggal 100 anak nambah 2, nantu anak upi Mary, nakete anak upi Ios, itu kalau dipandangi. Yo to bajalan tarwi juo, panek dek lamo laot to jalan, madek lamo bakal lamoan. Yo sadang di jalan oto to tinggal, to japui badan sira ini. Yo lah bini dari Nando cukui Johanna upi Mary 100 si upi Ios, to japui inyo di rumah. Oh samanja suami pai, ibu hati bukan kamain, bak kaco jatuh ke batu, bak itu ibunya hati ini. Yo ndak tabado ibu di hati, bak itu kalau kok dipandang, tapi bak apa mengaban awak lah jale orang bansit dapat sosuang ami mae. Ola di palalape. Bakat to mande bakke anak onde nak kandung Merina yo onde Meri anak mande okarano Merina dalam bersikola paci lah kato mande kok lah sudah balik sekolah, jagolah dia elok-elok kok ada orang membawa mande makarajo. Yo mungkin yo mande nak ke karajo mencari bakat sehari-hari, abana kelamutan piti sebanyak ikut ditinggal apa. Ndak kalamu do nak piti batanan Meri dalam sekolah balanjo jan gadang-gadang lanak kanduange. Oh balanjo jana gadang-gadang ba itu bana katoinyo, mandanga kato dari mande onde mande dengan bana kok maraso mande kapaya bialainda. Oh basikola mandang kato dari anaknya ambil tangan badan Meri onde Meri anak mande. Ndak managan do nak Meri sekolah, nak Meri tetap nak bersekolah. Susah nyo hidup sapaya nyo mande sekolah Meri tarui juana
Masikola lana Amerita rujuo jan sampai baranti pulau ba itu bana katoenyo mamandanga katorupo itu di sini anak manjawi tapi awak ma indak bapiti menanga kato dari anak ndak masalah dona indak bapiti dia payah mande karajo dia payah mande usau nana mande ndak boleh pere sekolah tetap lameri basikola na Yo tatap la merina basikola ba itu bana kato mande coy itu kato mande kanduang mandanga kato rupo itu yo jawaban dari anak onde mande dengan bana danga di mande yo katwa asale meri basikola biala meri ndak babalangan yo mande yo biala meri mande ndak babalan yo biala waknyo berjalan kaki wa itu kato badan anak asalai sekolah ju mandanga kato dari anak onde nak kandung merina ko adopiti babalan yo ko indak samo kitotan nampokok makan nak lai dapet sarato kontrakan rumah na Masarato nak kontraan rumah mandanga kato dari mande kok laco itu kato mande awak turuti perintah mande awak turuti kato mande nang kato mande nak kababanta kato mande nak kabalarang ba itu kato badan anak alasayo mande joana tinggal di rumah bantu itu Ndak guna tong lamo ndak perlu dibilang lamo Oma alun saja badaninya tinggal sedang coy itu to japui nando ate Oto japui nandonyo ate oto indak to bilang lamo Odi mainyo tetiboan latibo disimpangkan di soto bajalan tarui Oh
jalannya atarwijo di sinan kalau kau dipandang sedang oto berjalan yo. Oh sedang jalan andalnya por dari satu por kedua dari dua lape ketiga dari tiga tiba diampe. Oh tambah diampe tambah tanang apa tando larinya tadang dengadang lari 80 ado menciluk ke 100 ado cipi ado bili 120 lari oto. O kasuo amper kilometer kaja tonggak kilo larava tonggak kawe tampak gambar tangkura. Yo nasie mandasie kasih alui buni baboni karekel jagung buni basiu jalan gadang baik itu kalau kok dipandang indak to bilang lamo bana ndak paralu to etong lamo. Odek lamo bakal lamuan di sinan kalau kau dilihat. Yo tibo wakatu yo jangkonyo la tibo to di rumah Tuhan. Olah tiba to di dumai masuk kalau ke daerah dumai satu baranti oto ditampeknya penumpang lah turun dipandangi. Yo satu turun penumpang oto setelah turun dipandangi agak saja di badaninyo nanando lah turun pulau satu lah turun dari oto. Oh berjalan kaki sama seorang sedang berjalan badanano berjalan kaki lambe lang ambil Tuhan. Oh lalu sekalinya tukang becak setonyo lewat tukang becaknya imbau sekali di badan ando. Oh setonyo imbau di badan ando lah baranti becak tu tadi naik lah nando ate becak. Oh satu lah naik ate becak bakato sekali tukang becak kapai kamada kato tukang becak. Honde dangan lah dia elo danga di kawan sabananyo ambu iko baru kadumai. Kau rencana badan diri ambo mencari rumah kontraan rencana nana bakar ajo sobat. Rencana wanyo anak bakar ajo kandak karajo di dumai koko karajo ambo namu mabao becak jadi juo. Ho mandanga kato rupo itu. Oh kalau iyo sarupo itu ko ingin disiko bakar ajo ko iyo nak mencari tampek kontraan lai ko udah do bepiti. O mandanga kato rupo itu piti kontraan rumah lai ado barasa bulan kontrakan rumah mandanga kato rupo itu. Kok kontraan dah rumah banyak caronyo kalau nyo rumah kamanenggang untuk nyo awak seorang juo sabulan 200.000 dae. Oh sebulan 200.000 mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang. Oh kalau itu nang kaban kok iyo 200.000 ndak baado ambian ambo kontrak kencie mbo bayi anggaran sabulan.
Pokok dapet pulau dia badan ambo ambian becak sebuah boleh membecak badan ambo iyo di daerah kota Dumai tuan. Oh iya di daerahnya Dumai nangko mandang kata rupa itu jawab panamudo tu onde udah dangakan bana kok yo lain namu ada udah membeca na rumah nangka kita kontrak rumah buat samang punyo beca empuk daerah kota Dumai. Beca inyo dah nampal yang banyak, inyo beca nampal yang banyak, rumah kontrakan banyak juga itu kato badan kangawan tuan. Oh bakato inyo asakutiko ndedek kanduang namudo ambo watanyo kanamudo siako namo amara namudo mandanga katorupo itu. Oh kalau itu nanu datanyo kok galajo namo ambo kalau nyo kampung jo alaman ambo aslinyo rampiaman ba itu kato badaninyo. Oh kalau nyo namo da badan ambo sirenol namo badan ambo kampung keteknyo rampiang amandai. Oh sirenol da namo badan ambo bakato inyo nando tadi onde dia kanduang renol dia. Yo danga di renol di udah kalau iyo sabantu itu ambian udah kontrakan rumah sarato becak sebuah bara membayi dia becak nangko. Homandanga katoco itu kontrak ke rumah dah 200 kalau storan becak nangko storannya 3.000 rupiah. Storannya 3.000 rupiah ada ulu 3.000 rupiah kok kini kok dah naik ke 5.000 lah 5.000 kontrakan becak. Kau sari semalam becak di awak 5.000 piti dinyo itu storan dah becak nangko. Oh sama lakinya becak diambil kita membayar 50 dai. Oh kita membayar dah 50 itu piti simpanan kana monyo 100 fotokopi KTP ba itu katonyo badan renol. Oh kalau iyo sabantu itu oh dialah dia badan udah kerajo membeca awak fotokopi KTP udah ambil anak rumah udah cik kamaju oleh renol udah kamangadu yo karenol udah mangadu samo karajo. Oh tukang becak dia indak to bilang do lamo bana dak para luto etong lamo. Yo agak sajo di badaninyo. Oma alun badannya Pak Renol tadi kok iyo dah sebantu itu mau kita pahit tampe nampunyo beca. Nyopai tampe nampunyo beca ndak lama becaknya dayung sampai ke rumah nampunyo beca mai.
Oh sampai ke rumah punya becak satu tiboinyo di sinan Narenol nuk samang tahu nyo ambil becak sebuah nyo agian fotokopi KTP 100 piti 50 fotokopi KTP lah bagian piti jo 50 nyo kontrak rumah sekali nyo agilo piti 200 kontrakkan selama sebulan. Obat itu kalau kau dipandang di sinan kalau dilihat iko rumah dah untuk udah nangkat tampe tinggal badan udah. Kok lu nado udah balapi ambil bantah jo lapi ditampe ambo. Obat itu kata badan ninyo lai ado segala cik kondaknyo ado pakai pinggan ambil pinggan cik gale cik 100 periuk jo kuali. Obat itu kata badan ninyo mencali elok badan renol sanang hatinya buyang nangan do maigi. Sanang hatinya abuyong nando sanang hati ndak tabado sajuk di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pemikiran. Ba itu kalau kok dipandangin ndak to bilang lamo bana. Ndak guna doto etong lamo na rumah lala dape nambeca lala bulie. Lapiknya lagi di sirenol 100 bantah sabuah maegi. Masaratonyo bantah sabuah indak to bilang lamo bana ndak guna to etong lamo. Yo panek dek lamo pak bakal lamoan latibo ditampek kontraan lana kunci ala diambil dibuka rumah sekali alanyo masuk ke kontraan malapik dibawa masuk rumah 100 pinggan sebuah cukup pariwuk jo kuali ado bagale bapiriangnya. Ba itu badannya Pak Buyong Nando bakato renol kasinando onde danando dangabana ambo kapai le dapai membeca elo udah membeca janta lalu kancang-kancang bekoko rusak beca orang joanyo utang udah bangai dai. Yo joanyo utang ladaka udah bayi ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu indak to bilang lamo. Mandak para luto etong lamo bana jadi dia kato sinando itu bana kato inyo renol barangke nak nyolai bakato juo kakapai onde danando dangabana pacok tagak dari pelabuhan menunggu orang balik dari Malaysia menunggu orang babalik dari Malaysia pekadok tagak di pelabuhan kok dapet orang di pelabuhan penumpang balik dari Malaysia polaginyo bukan orang awak itu pitinyo dan muravana
Ba itu sekali katorenol sanang taraso atinano sanang taraso dalam hati sunyi di dalam pemikiran yo sajuk di dalam kiro-kiro ba itu badan diri nangando ndak para luto etong lamo indak to bilang lamo bana agak sajolah di badan ninyo maalun badan ninyo tadi yo kalau di badan diri nando renol pai sinando tinggalnya dake rumah kontrak. O tinggalnya dake rumah kontrakan bala pelita nandosa banganta o bala pelita nandosa banta ba itu kalau kau dipandang oh indah to bilang lamo bana dan hari sari tu hari bertambah petang juo petang bajawe dengan sanjo oh sanjo bajawe dengan malam dan malam semalam itu ala nyuti dua badan ando rencana besok kamambe Cama orang cananya besok akan membaca itu bana ketuati di sinan kalau kau dipandang hendak guna to bilang lamo bana ona malam semalam itu alalalalo badan ninyo ndak disikodo di palamu sekalo lalok la hari siang dan pagi sepagi itu onyo buek kopi segale lanyo abuinyo ayangi sudah mengopi kodili mengopi ala Maroko ala yo tantunya rumah kadikunci mulai membeca badan ngando tuan oh mulai membeca nyoa badan ando membeca inyo di daerah Dumai kadang-kadang lape kepala buan ba itu bana kok dipandang ho di mati nganyo badan ando tinggalnya dake gang nane ba itu kalau kok dipandang karajo membeca tio hari Tuhan
Okarajo membeca tio ari awak membeca Dang-adang tiba di pelabuhan Yo kadang-kadang lape ke hotel Cempaka Itu bana kok dipandang Kadang-kadang tiba di penginapan Gajah Mada Coy itu inyo bawa beca Yo asanyo ado penumpang kamai bau kama tampe nyonyo antan tuan O kama tampe nyo antan ba itu bana di badannya coy itu nando sekutiko O disinan kalau kok dipandang tio ari nyo membeca maalun jadi tukang beca dang-adang lai dapet piti dang-adang kosong dapet panumpang ba itu nasib badaninyo Hokot tiba waktu dapet Cuman nyolai nyo simpan di sinando Lain dak lupa badan nando Mansonyo ado punyo anak Mansonyo ado punyo bini tuan Oba itu badan dirinya Abi hari baganti hari Abi harinya baganti pakan Yo abi pakan baganti bulan Sabulan jo 2 bulan Lah 2 bulan di daerah Dumai Karajo jadi tukang beca Sasen alun bakirim lunado Bakirim pulang ba itu bana badanando Yo ba acaronyo kabakirim pulang Baru nyoba dapet nanado Baru nyoba sunyo duit pas-pasan Nalunado bisa bakirim Yo ba itu para saya nando 2 bulan di daerah Dumai Sasen nalun bakirim tuan Lunado doinyo bakirim lunado bakirim do bake sira ini 100 anaknya sekalian Hoco itu bana badaninyo lai tekana di sinando manso bininyo tinggal di daerah Pekanbaru indah ado inyo bapiti tapi ba alo caro kamangirim awa indak lo ado bapiti lai tekana nasib sira ini tapi nyo awa tak bake piang tuan Ola acok manuang pak buyong nando acok inyo temanuang di mandak kacok temanuang labadake 3 bulan nyo di Dumai lunado bakirim balik Hokaba nasib anak di rumah kabaara ini nyo bini awak ba itu kato badan hati nando co itu kato hati sedang bapikir bantu itu balam taranggo ate tanggo manyang tahu rayate pintu salam ta'azim badan kita alias sakete tantang itu Tuhan Yo alias sakete tantang itu dia alias carito sakete Hoto tinggalan nando di daerah Dumai Japui bininyo di Pekanbaru nambah namo piara ini 100 anak upiak meri cukui joyos Ho anak nan bon supa
Ojo kue joye yo sana nambon sunanado di daerah Pekanbaru. Olah daket 3 bulan suami ndak berkirim nampiti nanyo tinggal di sidadi piti nyo tinggal nalabi. Pambaye kontrakkan rumah sinan juo pembali bare sinan juo balanjo anak itu juo labi piti nantasi himpan olah bipitinya nanti simpan baik itu kalau kau dipandang tak guna to etong lamu. Hondak paralu dibilang dopak lama bana di sinan kalau kau dipandang. Hodek biaya sehari-hari piti tak simpan labi tapas sora ini pak bakar ajo tuan. Tapas sora ini nyoa bakar ajo sekutiko karajo ibu rumah tangga di maka mungkin dapat piti di maka mungkin dapat balanjo anak. Yo apo karajo nyo sehari-hari karajo sira ini karajo menjadi tukang cuci mencuci baju rangkali liang mencuci baju tetangga badakatan. Oh itu karajo Pak Tio Ari pindah-pindah rumah Pak Sira ini ba itu nasib. Oh Ibu Mary Pak karajo mencuci baju orang tuan. Karajo mencuci baju orang kok sudah rumah nan cie pindah lo ke rumah cie lai kok cie rumah saja dicuci ndak kacukui biayai duit kontrakan rumah yo bali bare sarato balanjo anak. Oba itu nasibnya sira ini Tio Ari sabantu itu sedang mencuci baju orang menangi badan ra ini onde bang Nando apa si Mary yo bang. Kotaknya abang bang berjalan jauh yo bang. Kotak abang pai merantau yo bang. Tidak sampai Mary karajo do bang. Balik lalai bang badan abang bangai. Pulanglah bang lay ke Pekanbaru lapaya Mary bang. Ditadaga yo bang iyo nyo anak bang badan awak yo bang. Susah anak kita berdua bang. Kadang balanjo Mary kadang indah do bang pulang lalai bang badan abang abana lah kadapet piti karajo ambo jadi tukang cuci pembali bare bang. Payah dapet yo bang coy itu tangi sira ini tuan.
Oco itu tanginyo asira ini nang kain bacuci juo balik lalai bang badan abang lamo bana bang abang di dumai lamo bana bang di rantau ya bang hola 3 bulan bang abang pai ya bang oh haluna doa bang berkirim do bang oh antanyo lai tekanan abang anta indah abang tekana kami anta lalupo oh badan abang yo bang ba itu bana katora ini Tuhan. Oba itu bana katoinyo dinyo mencuci tarui juo selesai mencuci baju hari bertambah tinggi juo tentu babalik badan inyo kalau patang kain kadilipik sudah balipik baru bisa pulang Hotio ari sabantu itu karajo jadi pai tukang cuci Tuhan. Oh karajo jadi tukang cuci coy itu nasib badan nupiak sira ini yo lamande dari Mary yo lamande dari yos anak bertambah gadang yo tando Mary laga gadang tadi dalam sekolah 1 kini naik sekolah 2 ba itu badan nupiak Mary yo inyo anak nan tua Tuhan. Iyo inyo anak nantu indak to bilang dopak bilang lamo sedang coy itu to tinggal to japui nando ma oh di daerah ladu mai Oto japui nando di dumai sadang membeca ju. Oh sadang karajo tukang beca dapet piti alun jo ado. Wado harinya sekutiko lai sinando barasakinyo buhe sure sepucue Honyo kirim piti ke Pekanbaru melalui pos badan Ando melalui pos nyo bakirim di sinan kalau kau dipandang ala dalam misi sore ondera ini ya di abang elo lah menjago anak abang masih karajo juo karajo di daerah Dumai karajo jadi tukang becak membawa becak sehari-hari Ho awak mengontrak di daerah Dumai tampe kontraan di Gang Nane ba itu kato badaninyo
Oh baru kini dia bisa berkirim pulang karena piti layado bara pitinya kirim sekutiko sebanyak 300.000 pae. Oh sebanyak 300.000 lah 3 bulan di daerah Dumai baru bisa berkirim 300 itu para sayan badanano. Oh dari pos Dumai ke Pekanbaru hendak tu bilang lama bana lah sampai ke pos Pekanbaru orang pos mantan tampera ini tuan. Anggaran pukulnya 3 patang labati borang pos mantan sore seto baranti onda di halaman ondarang pos nangka namonyo. Ho membawa amplot sebuah batanyo tiba di labu pintu onde ibu nan sadang duduk. Oh apa yo iko ke rumah ibu ra ini yo bini dari Pak Nando ba itu kato badaninyo. Oh iyo Pak kato badan sira ini kalau iyo iko rumahnya ko ado sure dari Dumai. Oh kau untuk badan diri ibu tekanlah bu Eima dalam sore tandonyo ala batarimo bu Ei. Oh tandonyo ala bu ibu tarimo ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu nyotekan sekali di badan sira ini. Onan sure tu ala ditekan tandonyo ala ditarimo orang pos babalik nak nyolai. Oh mandang sure dari apanyo datanglah anak kaduonyo nantu banamo Meri nang ketek banamo Upi Yosmela ba itu kalau kau dipandang. Oh bakumpu anak nambah 2 nyo ambil surat tu Madira ini nyo buka dari amplot nampiti alun kabaca liat nyo baca dulu isi surat tuan. Nyo baca dulu nyo isi sure seto nyo baca isi sure intinya sure nangkon dedek kandung sira ini yola ibu dari Meri. Sarato ibu dari Yosmela elok-elok lah menjaga anak. Hola 3 bulan lebih dia abang di daerah Dumai baru kini dapat berkirim sebanyak 300.000. Oh abang karajo jadi tukang becak membecak di daerah Dumai kok rumah-rumah kontraan tempat tinggal dakek gang nane dia. Oh tampet tinggalnya ada ke gang nane ba itu kato badaninyo mandang kato coy itu di sinan kalau kok dipandang. Oh taraso sanang dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro mandanganyo lai bakarajo walaupun berkirim 300 sanang jual tira ini. Honde abang bang dengan bana yo bang. Walau berkirim bang abang 300 bapa senawak jo angin lalu awak ndak arok dipiti banyak nampok kok kabar bang layado yo bang.
Opo ko ado bang kabajo barito janyo hilang sajo janyo pai sajo baru batanyo badanana onde ibu dengan bana lamo jole ibu apa babalik lamo jole ibu apa meri lamo jole ibu apa ios yobu mandang kato rupo itu mandang kato anak menangi badan sira ini apa onde nak kandung nak meri buyo nae onde anak ibu upi yosmela yona kok lama baliknya nak ibu nak tahu nan jale apa berkirim pulang nan jale apa berkirim surat sarato berkirim piti ona bila kabalik ibu nak tahu jangan ditanya nak bagi ibu yona. Oh jangan ditanya nak pakai ibu ba itu bana katoinyo di sinan kalau kau dipandang mandang kato dari mande. Oh jadi ndak ada do buainya kaban bilo kawali indaknya tulis bu dalam surat mandang kato dari anak. Ho cali lana surat nangko kok lai bisa meri membaca ndak adonyo tulis dona bila pulang tuan. Onda adonyo tulis dona bila pulang mandanga kato dari mande mandanga kato rupo itu ho manangi anak nak kete nambah namo pios melai onda ibo apa jo ios ndak sayang sekete ju ndak balik Hola badan la apa ndak ada ibu do apa jo awak nak sayang do apa kaios ba itu bana kato anak oh mandang kato anak na bonsunyo ambil anak dira ini onde nak kandung anak ibu yo apa sayang nak kebake ios kau ndak sayang apa kaios ndak katalok jauh bau sao. Oh dek sayang apa kawak jauh-jauh apa berkirim menandoan naik takang anak kandung Oh katanya sampai dari mana menjauh lo anak nantu mangaka dumai bana apa bau sao ba aku enak buaya. Oh dipakanlah sajo oh ne ibu
Mandanga kato anak nantu na bana mosio pie meri onde meri anak mande laingin apa nak karajo dipakan baru tapi dipakan karajo nak ado mangkola ape ka daerah aduh maina Mamangkola pena ke daerah dumai mangko kadumai apa karajo ba itu bana kato mande ba itu kalau kok dipandang jadi merina anak mande jadi serato badan yusmela jangan berang londa bake apalah payah nak bau sao apa jangan diberangi juna Mapa janda nak diberangi juo badoso gadang nak badan awak ba itu bana kato mandi narako jahanam tantangannya kalau kapak kok malawan kok tak de ulah nak badan apa indak tercalik nantarang badan awak ndak takicu asin raso garam ndak takicu pade raso lado ndak tarasuan saju aye diminum jan malawan bake angapana Yo jangan malawan dak nak bake apa co itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu disinan kalau dipandang malah sanang hati badan anak nan malam semalam itu yo alalalo sarumanya nasib sira ini kok dikana satu tekalo badan inyo awak tekalo mimpi tibo alam mimpi badan inyo raso batamu jo badan ando rasonyo ado badakangatan Marasonyo ado abadakatan ba itu bananyo kok dipandang satu tersenta dari lalu tekana mimpi badaninyo Mama nuang ra ini jago lalu tekana mimpi tangadi ma Takana mimpi tadi jago lalu inyo mamanuang Ariado puku ampe para siang Ari paginya kok dipandang nanana pai sekolah inyo karajo tukang Oinyo karajo tukang cuci ba itu nasib badan menyo
Ojo itu nasibnya mandai badan meri nambah namo piak sirah ini anak lai sekolah juo. Oh sedang cuci juo sedang karajo tukang cuci nasib badan niko contohnya badan sinando tetap taka. Nama Onanandonyo tetap tekan apa itu kalau dipandangi ndak guna to etong lamu. Honda perlu to bilang dopa lamo bana agak sajo di badaninyo nanawa tetap bau sao karajo mencuci baju orang coy itu nasib sirah ini Tuhan. Oba itu nasib sirah ini biari berganti hari biarinya berganti pakan nabi pakan berganti bulan. Hosa bulan jodoh bulan ba itu kalau kau dipandang. Oto tinggalan badan sirah ini cukui jo anak nambah namo meri sarato upi yosmela to japui badan sinando sedang di daerah kota Dumai Tuhan. Oh sedang di daerah kota Dumai Karajo jadi tukang becak ba itu bana kok dipandang. Oh tio hari awak cuy itu tio hari membecak juo membecak di daerah Dumai. Oh indak to bilang lamo de awak membecak juo jauh jo hampir orang Bantan dakik jo jauh batiboan Tuhan. Oh di sinan kalau kau dipandang awak sedang mendayung becak juo. Oh anta mahayal pak badan ando anta musibah nang katibo. Oh di sinan kalau kok dipandang sadang mandayung becak mandak tabado do kancangnya lari oto kancang oto di sabalik jalan. Oh kamalinte nyo tantang simpang tigo naninyo nando kamalinte puloto kancang awak pandangi tepepepepe nando pak mailaan lape kabanda becak nando Tuhan. Olah peka bandanyo becak nando dicalik sawah katu itu dicalik pak badan diri nando tak jatuh ke dalam banda bagu dibu tibo di banda. Oh becak sekalian masuk banda laku bang badan diri nando tumpak di oto nanyo elaan lai supirnyo sangat elok baranti oto sakutiko Tuhan. O baranti la otonyo asakutiko sato baranti oto tadi. Oto dipandang nam baranti ko oto bukan oto murah, otonyo bukan sembarangan. Oh dicalik bana kode oto tu dipandang bana pa elo-elo.
Hoa oto nyopak sekutiko oto tu baru nyo ambil berabana pelatnya masih merah ju Tuhan. Oplatnya masih merah ju pertuner barunya ambil baik itu kalau kau dipandang Honda tabado elo oto dilihat de oto lai baranti kaluan punya oto satu kaluan punya oto kiro nama oto tadi nama nyupir nanoto baru indak orang tua do yo laki-laki nama baonyo anak gadi rancak turun lana mudo elok Tuhan. Turun lana gadi rancak nyo datangi badan diri nando setonyo tibo dake nando mari bang bo jawe badan abang yo salam bo bang bao oto. Marilah bang ambo jawe ba itu kato nanggadi mencali elo orang nanggadi ndak jadi berang badanan do Tuhan. Ndak jadi berang doa badanan do tepaso keluar lambe-lambe lanyo jawe dinanggadi tadi honam beca alanyo abean pulo nyo kaluan beca tadi memang yo rusak beca nando di sinan kalau kok dipandang bakat to nanggadi tadi lain dak sakit bang badan abang lain dak ado abang luko memang yo salah badan ambo bang memang yo salah bang badan ambo bari lurui ambo batanyo bari bana ambo barundiang aku tanyo bang badan ambo siapo galajo namo di mako tinggal badan abang mandang akato rupo itu kalau itu dia nangka dia tanyo kalau galajo namo abang abang banamo buyuang nando die abang banamo buyuang nando panggilan dari kawan kalau nyo tinggal badan abang tinggal deke gang nane mangontra abang deke gang nane mandang akato bantu itu di sinan kalau dipandang awak bertanyo bang bake abang jadi mangontrak ko abang dake gang nane kalau iyo bang abang mangontrak nan tampe dake gang nane ambo banyak nampunyo nam biasonyo kok mangontrak di sinan tak masuk becak nan abang bau iko ambo nan punyo bang eko ama bang ambo nampunyo mandang akato dinanggadi onde dek kanduang namudo eko itu abang dak tahu kini abang lolai kabatanyo namo abang adik lah tahu namo adik siapa pulo siako gala dengan namo mandang akato rupo itu kalau itu bang nang kabatanyo kok galajo namo abang tanyo ambak banamo upi rosa bang
Oh awak banamonyo upiak rosa panggilan dari mande dangadang iros baimbauan ba itu kato badaninyo. Kau disinan kalau kau dipandang onde dia kandung rosa dia kok mandi rosa nampunyo becak, kok mandi rosa nampunyo rumah kontraan. La kamar asai rosa badan abang yo dia. Ho jual becak kadia bean, jual becak kadi paelo. Abang bapiti indak ado sesen indak bapiti. Kosari mia abang dia nak pakai piang dari pagi abang menambang langganan alun do dia ado dapet tuan. Langganan alun do dia ado dape mandanga kato rupo itu lagala rosa mandangan ko itu nana bang tanyo abang jan lora sotakui. Oh masalah bang rusak becak ko masalah becak rusak bukannya salah badan abang ko ndak pandai abang maelaan mungkin mati abang digeser oto. Coba itu bana kato rosa tunggu sabanta bang dulu nyo ambil telepon teoto iyo dia teoto baru nyo telepon sekali muntir becak telepon tukang rakit becak nyo angke sekali sekutiko siako namonyo sekutiko. Konan iyo inyo nan tukang rakit becak siako galajo namo apa banamo liau gae rapi tuan. Obana moliau gae rapi nampak sekali nombor rosa akabana kato badan gae bakato badan diri rosa honde ganga di badan gae capek gae dake simpang lampu merah. Oh di lampu merah ado lewat itu ado simpang tigo di sikoto rosa tagak japui lah becak gae gak sabua kanai geser joto awak gae. Okane geser gae joto awak ba itu kato badaninyo mandanga kato co itu lata sasak gae manjapui tibo la pakai oto keri joto keri japui beca. Hondak lama kita bilangkan sampai lainnya gae rapi nama anak becak narusak nyokaban di badan rosa iko mapae becak narusak nyonai andi gae kate oto bakato rosa bake gae onde gae dangakan bana. Abean beca elo-elo dan sampai ada kelihatan rusak biaya tanggung jawab rosa baik tukang atau Hola badan la rosa